lampa. Celeste Viisa! Mis mõttes? Päike läheb looja, me ei jõua valmis. Mine mõõda uuesti! Mõõdad sealt ja sealt ja sealt ja kõik kohad mõõdad, igalt poolt mõõdad, sul on nii palju mõõd... Siis mõõdad uuesti! Mõõdad sealt ja sealt mõõdad ja... Näitlejad! Mine püüa näitlejad kinni! Näitlejad peab kinni püüdma! Kui me nüüd midagi ei tee, siis on pistjats. Muidu ei ole mingitki noh. Tooge Vasja.